Tuisun ni thianghlim caan ṭha in petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuikum ah cun vur a tla tam bik a si ding tuzing hi. Vur tlak tinten ka thinlung i a lang vek i a tlak zual caan ka thinlung lang sal ṭheumi cu Red Indian pawl in American pawl, American pawl kan ti ding i Native American pawl in European ram ihsin Mirang pawl an rak vai i cutikah an rak thi ciammam i a dai tuk i thlatang ah ziangtin rawl kan ei ding, ziangtin kan ti hlawm aw ding ti an rak thiam lo i cutikah an rak thi ciammam minung tampi. I cutikah Red Indian pawl in ziangtin nun dan ding ti an rak sim i an rak zir i cutikah hlum awktir dan an thiam i cuih hnuah khan an thi nawn lo i cutikah Thanksgiving an ti lungawi thu an rak simnak i ni tiang an rak hmang i, hi thuanthu America ram kannih cun nuam zet electric um cia, lamzin kat cia, an khin cia hnuah kan ra thleng i, a hlanah Mirang pawl nih hi ram an rak din hi a thawng tel an thi si. Thihlak nunnak thuanthu rak dinmi si tawk ram hi. Cumi ruangah hi vek ram a cang theimi si. Nang le kei khal in tu ah challenge kan neimi cu America ram ah kan thleng i leitlun taksa cu kan nuam zet nain thlarau lam ah cun cuih hlan lai i American European pawl an rak rat i minung tampi an taksa an thih hnak hman in tu hi thlarau in nitin tein thi rero lai fang si. Cumi ah nang le kei tu an kan ra thleng i hahdam zet tein khai a thimi pawl vek kan nung si len kan thi ve ding tinak si. Nitin tein thlarau lam ah cun American minung pawl an thi rero, biakinn an khar, nitin tein minung thawng tampi in Christian ka si nawn lo ti an phuang. Mino tampi in Christian an sinak an tlansan i Z generation pawl, 2000 hnu i suak pawl i 100 ah 17 tluk hrawng biakinn an thleng ti si. Cumi ah kan thlen tikah kannih khal tuisun ka thinlung a langmi cu, khe, a thimi pawl lamzin kan thlun si le kan thi ve ding. Sinain humhimnak lamzin pakhat Pathian in tuisun ah in simmi cu, thu sermon ding kan timtuahmi, thlacamnak thawi kan timtuahmi cu The Narrow Gate and Narrow Way timi a si. Ziang a si nain Bible kan siar ṭheu i tampi in kan siar ṭheumi si ko. Matthai bung 7 sungah a fiangmi kotka sungin feh uh. Ziangahtile hell fehnak kotka cu a kau i a lamzin khal a ol. Curuangah a zawhtu khal an tam a si. Sikhalsehla nunnak sung i a lutnak kotka cu a fiak i a fehnak lamzin khal a har. Curuangah a thleng suaktu cu mi malte lawng an si. Thla kan cam ta ding. Bawipa, kannih tla tucun ra khawmtu hmuahhmuah in Christian tiah kanmah le mah cu kan ti aw i, zum tiah, tu tiah a ti awmi kan si. Kanmah lakah lamzin kaupi ah a rak feh rerotu kan um si ahcun tuisun ah fiangtein theihter awla, lamzin bite kumkhua nunnak ah hruai thlengtu lamzin zawh thiam ding Thlarau Thianghlim in sim aw. Kan kiangkap ah America ram ah a million million in nitin tein hi lamzin kaupi cu an zawh, Christian ti aw cingin. Cuih tlunah hi lamzin kaupi ah biaknak dangah, sakhua dangah tampi fehtu an um lai. Cu hmuahhmuah hrang khalah kan nunnak hi in timtuah hram aw. Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Lamzin bite timi kan sim ṭheu i, kan siar ṭheu. Asinain voi tampi an sim nan theimi cu a gate lawng kha an sim nan thei ṭheu ding. A lamzin tluan kha a bi timi tampi nan duh lo. A gate fate Jesuh lawng kha rundamnak a si timi kha tiang kan tawp i, a lamzin kha van kan thlen tiang a bi si timi kha minung tampi in kan fiang nawn lo. Bawi Jesuh simmi cu keimah cu tuu sangka ka si ti, keimah lawng hi ti. Tuu rual pawl vancung ram an thlen theinak ding keimah lawng a si ti. Tulai san ah biaknak nan thei ding Laimi lak khalah a zumtu um zo i, Muslim, Buddhist kha sile vancung ram an thleng thei, ziang Khrihfa khala, ziang zumtu an si khale, Jews pawl, Hindu tiang khala thil ṭha an tuah sile kumkhua nunnak an thleng thei ti an sim ṭheu. Jesuh in ziang a ti tile cu, Jesuh in, keimah cu lamzin, thutak, nunnak ka si, keimah hnen i siar lo zohman ka Pa hnen an thleng thei lo ti. Himi the way, the truth, the life ti, the timi article a um tikah cun a the only tinak si. Keimah lawng hi lamzin umsun, nunnak umsun, kumkhua nunnak lamzin sangka umsun ka si tinak si. Tlawng ah nan zir ding, tlawng ah cun tulai cun diversity, global ah diversity timi company hnaṭuannak khalah tui Indianapolis kan mayor pa tlan kum tin laksawng pek ṭheumi company diverse employees nei pawl kha laksawng a pek ṭheu. Company in miphun dangdang kha employee an nei le laksawng pek ṭheu. Diversity, diverse religion, diverse ethnic group, diverse skill, diverse orientation. Kha kha tulai New Age theology pawl khal in zummi si cun secularism pawl khan fehpimi, leitlun ih philosopher pawl khal in fehmi diversity, kan miphun dangdang kan zan e, miphun dangpi tampi kan um vekin, thiamnak tampi um vekin, nunau mipa kan um vekin, midum mirang kan um vekin, kan zaten biaknak tampi um zaten vancung ram ah kan tong aw ding ti kha an zirhmi si. San Jesuh Khrih simmi cu amah ih ṭongkam si, prophet dang pawl sim kha si, Jesuh Khrih amah ih simmi rori ah keimah lawng hi lamzin um sun ka si ti Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah cun tlawng ah minote pawl an lo zirh tikah biaknak dang teh thil ṭha an tuah le vancung ram kai ding si an ti le kha kha anmah ih ruahnak si, Jesuh ih ṭongkam si lo. Lamzin tampi um sisi an ti. Hrekkhat in Muslim lamzin, Buddhist lamzin, Gautama Phaya, asilole Confucianism lamzin ke tampi um si ti an rak zirh ṭheu. Tulai ah Laimi lak khalah liberalism zirhnak ah seh, process theology an ti, theology a phunphun a suak vivo, New Age theology. Duhdawtnak cu Pathian a si an ti. God is love, love is God an ti. A linglet in an twist cu. Pathian cu duhdawtnak a si, duhdawtnak cu Pathian a si an ti. Kha tikah duhdawtnak cu Pathian si ti Bible a sim dah lo kha. Nan kan zate kan fiang ding maw? Ṭongfang pakhat tein kan a dung le hmai a linglet ṭheh thei ko. God is love. Asinain love is not God. Every love is not God. But God is love. Duhdawtnak cu Pathian a si nain, duhdawtnak hmuahhmuah kha Pathian a si lo. Pathian cu duhdawtnak a si nain, duhdawtnak hmuahhmuah kha Pathian a si lo. Kan fiang ti hau. Tahṭhimnak, na uite na duhdawt kha Pathian a si lo maw? Pathian cu duhdawtnak a si nain, duhdawtnak hmuahhmuah kha Pathian a si lo. Cumi fiang tein an twist kual tikah, God is love, then everything, as long as you love, you are God. Kha kha New Age theology pawl an zirhmi a si. God is everywhere, then everything is God, an ti. Pathian cu khuitawk khalah um ṭheh ruangah ziang khal Pathian a si, nang kha Pathian a si, an ti. You are little God, small God, an ti. No, we're not God. Kha kha zirhsualnak tampi tulai America ram ah tui young generation pawl tla cu nasten tui cauk pakhat ti Bible study kan zir le ṭha ding ka ti. The New Age theology le counter global tufang ideological warfare ah mino young generation pawl thluak an kholhfainak le an siatsuahnak pawl ideology pawl cauk pakhat kan nei cumi kan zir le ṭha ding ka ti. Jesuh Khrih in lamzin pakhat lawng um ti. Jesuh Khrih amah lawng hi lamzin um sun a si. Narrow gate means only through Jesus. Jesuh Khrih lawng in lamzin um, lamzin dang um lo. Curuangah zumtu unau pawl, hi zirhnak hi kan Khristian lak khalah a lut rero zomi a si. Lamzin kaupi cu minung tampi an feh. Minung tampi Khristian sin a cingin minung tampi hell ram lamzin an feh nitin ten. Khristian lo pawl, biaknak ah taima zet pawl, hell ram lamzin an feh. Lamzin a bite cu minung malte lawng an feh. Tu America ram ah ziang ruangah Khristian pawl biakinn an thleng mal sinsin ti si len, research an tuahnak ah an hmuhmi cu nunphung ih Khrihfa pawl kha biakinn an pan duh nawn lo an ti. Ziang ruangah tu le biakinn kha an ṭul nawn lo. Hlan ah cun nupi pasal nei awknak khalah biakinn an ṭul. Thih hlo tikah phumtu ding biakinn an ṭul, an nat tikah biakinn an ṭul, dam lo tikah vehvaitu pastor le vehvaitu an ṭul. Tulai cu biakinn an ṭul nawn lo. An nuam aw tuk zo, biakinn um lawn. Cutikah nunphung menmen ih Pathian biatu pawl khan biakinn an pan nawn lo. Tui rawl ei in an buai nawn lo. Zo vek khalin hna an ṭuan tikah inn an nei thei, mawtaw an lei thei, Pathian an ṭul nawn lo. Minung tampi cu prosperity hrangah Pathian a biatu pawl nunphung men ih a biatu pawl Pathian an bia nawn lo tiah an hmuhsuahmi a si. Asile kha ziang a si? Lamzin bite timi cu ziang a si? Izin nunphung hrekkhat cu lamzin bite cawhpolh lo ding kan ti, lai thuam hruh lo ding hi vek pawl ti. Lai a rong colour ah khan a um lo. Asile hairstyle kha si lo. Lamzin bite ziang a si? Samtan tawi ring kha si lo, sauti ring kha si lo, lenglam langnak a si lo. A hrekkhat cu ziang an ruat, separatist. Zohman mi kan kom lo ding, kanmah le lawng lamzin feh khalen ti. Khuitawk khua Zalai tlang kha Pa Thang ih simmi si maw kha? Kawhhran pahnih an ṭhen aw ih, An extreme tuk, kanmah lawng hi lamzin dik a si an ti. Khatlam ah nupinu pawl Lai lamzin fate an tong aw ih an zin feet 2 hrawngah khan. Khatlam in kawhhran dang pawl an ra, khatlam in kawhhran dang pawl an tong aw thlang ding. Kawhhran dang pawl ziang an ti tile, khi kawhhran dang pawl ra thlang khi ralring aw an ti, ziangtin an tuah tile, nubu pawl ralring cu pistol kai uh tinak si lo maw? An hmai an hup cuti hin. An mitmu le mu tong aw lo ding kha narrow gate ti an ruahmi si. Wrong translation, the Bible, wrong interpretation. An theih sual. Zumtu an thleidang ih kha pawl cu a hmuh khan paih lo ih, a hmuh khan duh lo, an unau sungkhat kha rawl an ei tlang nawn lo. A biak khan be nawn, an mit zoh aw kha kha sual tluk an ruat thlang. Minung hrialnak kha separatism ideology, theology, interpretations. No compromise. Tui America ram ah Amish pawl khi nan zoh si len cu, Amish pawl cu a hmun tla va feh lo nan duh le ti. Ziang tuah le te technology an duh lo. Tui tahṭhimnak hi, computer ti vek an duh lo, motor an to duh lo, rangleng lawng an to ṭheu. Meisa an hmang duh lo ih city vek an hmang ti vekin. A phunphun new age si an ei duh lo. Ka sim ṭheu, si an ei duh lo, an fate si pek an duh lo, immunization hinah kakuai si dawt lo in tlawng ah kai thei lo ih cutikah an fate Amish family pawl khan an fate tlawng kai tir an tum tikah tlawng in an accept duh lo. Kakuai si, immunization nan dawt lo si len tlawng nan lut thei lo an ti. Cutikah Federal Supreme Court tiang an thleng, ṭia an suai court ah. Technology hman lo kha si lo. Technology hmang lo si le tawk zohman kan thleng thei lo, tiah vanzam to lo zohman an thleng thei lo. A hrekkhat social media khi a hrekkhat in YouTube ah video kan rak thlai, 2008 ihsin kan thok zo dih. Lar an duh tuk aw, Falam Christian Church pawl cu lar duh pawl lawnglawng an si an ti. A netam khai titu pawl ka hmang tam bik an rung cang ringring sap bai. Live thla tla ka ti, thu ka rak simi a lar duh pa, pastor lar duh pa kan ti. Okay, that's your opinion, that's not who I am. Kha pawl kha hmang bik tu an rung cang lala. Dress code a si maw? Hrekkhat cun hlanlai khin a first century lai hla thuamhnaw khan hruh lai. Kawr sau thli thli, Pathian biak le kham hmul sau deuh lukhum tung tiu tiu kha kha si lo. Dress code a si lo. Hla kan sakmi si maw? Hrekkhat cun contemporary hla an duh lo, hrekkhat cun hymnal lawng duh, hrekkhat cun, khi international hymnal khi Baptist hla an ruat ih khimi sak cu hell lam tla ding ve an ruat. Music instrument si maw? Si lo. A hrekkhat cun drum tum le tum lo an buai. Drum tum le tum lo a sign lo. Biakinn design a si maw? A hrekkhat cun biakinn tung tiu tiu a tlun ah cross um lo cun khawm an duh lo. Kan ik biakinn vek tla hrekkhat cun khawm duh lo ding. Biakinn a si lo. Kawhhran min a si maw? Si lo. Hrekkhat cun kawhhran min ah B maw, Z maw, P maw timi um lo le cu an duh lo. Kawhhran min a si lo. Worship style a si maw? Si lo. A hrekkhat cu lam an duh lo, hrekkhat cu din ṭhelṭhel an rangcang vek din an duh. Voikhat cu Pu Thang Tin Sum te pawl an ra ih World Baptist Alliance meeting kan va feh dih, annual conference kan va feh. Anih cu Baptist pawl kan ra ih leitlun pumpi hlansak len lam ciamco ih a zan beng kannih cu khong ṭhelṭhel rangcang vek kan rik ding. Nannih muah nan va thlarau mi lo ve ziangtin so? Nan lungawi ve lo khatin nan um an ti. Nanmah American Baptist pawl nan ra ih in ra zirhmi sisi khatin in zirh lo pi an ti. Ziangtin khai kum 100 rei kan lo zirhmi vek tu tiang nan um lai maw si in ti a ti. So, kan ning a zak nasa. Doctrine ah a si maw? Narrow gate timi kha hrekkhat cu doctrine, kanmah doctrine rori ti. Asinan doctrine ah a si lo. Nitin nunnak is a gate plus a way a si. Then what is narrow gate? Narrow way, narrow gate. Jesuh Khrih lawng kha rundamnak cu amah lawng a si. Kanmah tuahnak tel lo, Buddhist a um lo, Muslim a um lo, Hinduism a um lo, Confucianism a um lo, ziang biaknak hmanah leitlun lamzin dang Jesuh Khrih lawng kha rundamnak a si. Cumi gate kan luhnak kha, rundam kan sinak kha si cun minung tampi cun kei a gate tiang lawng thleng ih tu hi zoh si, Laimi tampi cu a gate sangkai to niar ni tampi kan um ding ka zum. A narrow way ah kan feh nawn lo. Ziangahtile khai narrow way lamzin bi te cu ziang a si, a gate lawng a bi si lo, a lamzin khal kha a bi dih. Ziangahtile nan Rom bung 8 cang 13nak cun minung nan sinak dan duh zawng ih nan nun asile nan thi ding. If you live by the flesh, you shall surely die. Cumi cu Eden dum ah thingkung na ei le na thi ding ti thawi bang aw a si. Sikhalsehla sualnak nan tuah ṭheumi pawl kha thlarau bomnak in nan thah asile nan nung ding ti. If you live by the Spirit and put to death the flesh, then you shall live. Christian nun kha, khai narrow way timi ziang si, thlarau ih nun si. Khai doctrinal statement si lo. Doctrine a thupi maw? Thupi tuk. Kannih tla mi an sun a rak kai lo pawl cu nan thei lo. Kan doctrine kan zoh ih review nak kan tuah ih kan doctrinal statement khi kan constitution sungah a um ṭheh, khimi pomtu lawng kohhran member si theimi si. Kohhran member zate nan siar thlun in ka lo challenge duh maw? Doctrine nei lo tla kan ruat pang ke. Baptist doctrine, Southern Baptist doctrine khi a copy a zaten complete in kan lakmi si. Khami doctrinal statement khi si lo. It's alive a si. It's not a statement what we post on a website. Website signboard ah si lo, kan doctrinal statement si lo. It's a lifestyle. It's gospel lifestyle si. The way nitin te kan nunnak kha si. Cunah cun nitin te kan nunnak kha kanmah ih felnak, kanmah ih ruah til thei theinak si lo, thlarau bomnak hi nitin thlarau ukmi, thlarau hruaimi nunnak si. If you live by the flesh, you shall die. What is the narrow gate? It's just living by the Spirit. A si. Lamzin dang um lo. Curuangah cun narrow gate tinak. Gate kha Jesuh Khrih lawng a si. Kumkhua nunnak kan neih theinak. Kumkhua nunnak tiang a thlengtu ding pawl cu thlarau hruaimi an si. Curuangah thlarau hruaimi pawl cu Pathian fate an si dih. Curuangah tuihsun ah nang le kei teh zumnak ah khaizin bite ihsin nitin te ih kekarmi kan si maw? Thlarau hruainak ih nungmi kan si maw timi kha ka lo sut duhmi, na piangthar maw ti ka lo sut lo. Do you walk by the Holy Spirit? Tuihsun ah ka lo sut duhmi cu thlarau in na nung maw? Thlarau in a lo uk maw? A lo hruai maw? Tuihsun ta cu vur a tlai ti. Tisa ih ukmi hrangah cun khawm a har zet ding ka zum. Mizan tla training kan nei, tisa ih ukmi le thlarau ukmi cu kan lang deuh vek a bang tiah kan si cekci cu ka ti lo, a bang ka ti. Tisa ukmi hrangah cun a dai si. A har. Tutan kei ralkap ka rak ṭuan dah, ralkap ṭuan tla training tampi pek ih Pathian ih tindan rak zirh. Kan rualpa pakhat Kachin ram kan tlun lai ah a ke ka sim ṭheu ti, a ke vun nel a ei ṭheu. A feh thawn a khur thlauh. Kei hnak tum sawn cak sawn mi si. Buan ah ka neh lo. San a ke vun nel ei tikah a ke in capang thi dai, thi suak thluahthlo. A tlu, a tlu ih zaangfah ten i that aw hinan, just kill me, i that aw ti. Na thaw, na thaw lai feh hri aw ti. You still breathe, go. It's a commandment. You have no word. Ṭong ding na nei lo. Cunah ukmi hnuai nun hi Pathian i rak zirh. Ralkap ka rak ṭuan tikah, na thaw, na thaw lai, feh aw, ṭong hlah aw, feh aw, feh ding kan lo ti le, feh aw, na thih cu le nangmah te na thi ding. Nang in in sulh ṭul lo. You have no right to ask to kill you. Go. Cumi kha a si. Cunah cun zumtu unau pawl, kawhhran zumtu pawl le kawhhran tampi leitlun kawhhran pawl cu khai tisa pawl, tisa ih a nungmi pawl duhdan in kawhhran feh ruang kawhhran thihnak a si. Curuangah Jesuh Khrih in ziang ti, ka kawhhran cu ka din ding ih hi leitlun hell ram thil ti theinak hmanh a thit a kham thei lo ding a ti. Thlarau ih hruaimi kawhhran ziangti hmanh thi dah lo, cuang lo ding. Kawhhran kan timi hi building si lo maw? Na FSCI ti vek kha si lo. Zumtu a nungmi kha ziangti hmanh thi dah lo. Cunah kawhhran ah tisa pawl an phunzai tikah, "Hey, ya, nan phun har, zai har ve," ti men ah. Tisa pawl kawhhran an suak tikah, "Thank you, bye bye. You go to hell." Hell lam an fehnak ding an feh men a si. Kawhhran ah Pathian Thlarau ih hruaimi pawl in Pathian bia lo ding an kham thei lo ding. Pathian Thlarau hruaimi pawl Pathian bia lo ding kham awla an lo that men ding. An lo that lo ding maw zumtu pawl Thlarau mi cun? Na thah hmanah Pathian an bia thotho ding. A netabik thaw an thawt tiang an bia ding mi si. Kan i Laimi pawl in cheap grace, zaangfahnak, rundamnak tiang lawng kan thleng ih, gate, a narrow gate tiang lawng kan thleng ih, tampi kan nunah Thlarau ih nunnak lamzin bite kan zawh nawn. Deuteronomy dan peknak sungah atu ah nan hril dingah nunnak le thihnak, asilole Pathian thluasuahnak le camsiatnak ka lo pe, nan hril mi theihpi tu ah lei le van ka ko a si, nunnak hril uh, cuticun nanmah le nan tesinfa pawl nan nung ding ti. Tuihsun ah America ram a thlengmi Laimi pawl ah zoh hnik uh. Khai tisa ih sakhuanak ih a nung pawl, American dream hrangah Pathian a biatu pawl, inn ṭha, lo ṭha, motor ṭha, education, nupi pasal ṭha, innsang ṭha, mi lak ih upatnak duh ruangih Khrihfa a cangtu pawl cu tuihnu kum sanziat ah kan thei lo. An tesinfa thlarau lamah cun an hlo ṭuh ding, biakinn an hmu nawn lo ding. Asinain a narrow gate ih a nungtu pawl nan tesinfa tiang nan nung ding a ti. Zianghman an kham thei lo ding. Cun a zumtu unau pawl, kawhhran a nung timi kha thlarau ih hruaimi a si a nungmi. Zumtu nung timi cu thlarau hruaimi a si. Curuangah Andy teti khanmi tla ka lungawi zetmi cu, pray, talk to God, talk to God. Pathian bia awla, Pathian bia awla, Pathian bia, Pathian thlacam awla, Pathian in lo sim veng dung aw ti. Zumtu pakhat cu pastor pa ih thu in a nung lo ih, kawhhran upa ih thu in a nung lo ih, kawhhran mipi thu in a nung lo ih, Thlarau Thianghlim in thu in a nung ih, Thlarau Thianghlim ih aw kha leitlun ih Pathian siang, leitlun siangpahrang pawl awhnak le tisa awhnak le nung lawng lo ih, khai zumtu pakhat cu Khrihfa lamzin bite nung cu khai Pathian aw ring in a nungmi si. Cutikah Thlarau Thianghlim cun ziangtik hmanah kawhhran dokalh dingin, kawhhran program el ding lo tuah dah lo ding, Bible kalh zong lo nungtir dah lo ding, Bible sungah, kawhhran sungah khan a hman ṭangkaimi a lo hruai sawn dingmi si. Kanmah te tisa kan nung thei lo. Kan taksa sinak zohman neh theitu kan um lo. Tisa neh thei kan um lo. Thlarau ih hruai lawng neh theimi si. Cucu narrow gate, narrow way, lamzinpi te kan sinak si. Ziangahtile zokhal Khrih Thlarau nei lotu cu Khrih ta an si lo ti. Pathian fate, Pathian Thlarau hruaimi pawl Pathian fate an si ti. Na, a rek a si Thlarau mi sinak kha kan ruah dan voi tampi ka sim ṭheu. Kan Laimi Thlarau mi sinak kan ruah ṭheumi biakinn sungah ziang kan tuah ih kan mit kan sing, kan za kan phar maw timi ah khan Thlarau mi sinak kan langter ṭheu. Thlarau, kei ka mitthli tlak, mitthli tlak ka mang maw kei? Thu ka sim hmanah ka ṭap ṭheu, kan nun thu na sim vek si, na mitthli vek tlak uar ko ṭheu hlah lai ti. I can't help myself. Keimah ka emotional setting kan timi ang ṭong cu ṭah ben pawl ka si. Ka pa khal in ka nauhak lai kawk ṭheu, hi pa tli, tli, a hmai le pheng si, ṭah le ben si, ti ṭheu, ti tein ka ngilh thei lo. Ṭah ben pawl ka ṭah ruangah Thlarau mi ka si tinak si lo. Ka mit ka sing ruangah Thlarau mi ka si tinak si lo. So, prophecy ka thei ruangah Thlarau mi ka si tinak si lo. Kha kha laksawng si prophecy vek tla kha maw? Asinan Thlarau mi taktak cu Thlarau ih a ukmi, a hruaimi, dingto ke vorh, na thihnak tiang ih thi a ṭul kha thi ngamnak ih Thlarau ih a hruaimi, 100 ah 100 Thlarau ih ukmi nunnak si. Tisa ih kai kan lut mi eimi kha Pathian Thlarau ih a duh lo cun kan ei lo, kan thih tiang khalah Thlarau thuhnuai a nungtu kha cumi cu vanram tiang thleng dingmi, Thlarau a hruai lawngah vanram thleng thei. Thlarau ih a hruai lo min zohman ka piangthar ti teti khan ruangah vanram thleng thei lo. Cucu kan nunah Pathian Thlarau ih piangtharnak taktak a neitu cu zohman Pathian ih a Thlarau in hruai lomi zohman a nei lo. Ziangahtile Eden dum ah a Thlarau ih hruai lomi cu anmahte an thi, Pathian ih a thluasuah an min si nain an thi, Satan a bum. Curuangah cun ka fale pawl piangthar, hrinthar zomi, sersiam tharmi cu ka Thlarau ih hruai lo cun Satan a bum ding ti thei ruangah Thlarau ih hruaimi lawng kan sinak a si. Thlarau hruaimi kha biakinn sungah ziang na tuah timi a lang lo. Nitin te kan nunnak sawn a si. That's the narrow way. Lamzinpi te cu sinak si. Nan lung a phang maw? Narrow gate timi cu walking by the Holy Spirit. Simfiangnak pathum a sim. Zo pawl ha, khai lamzin deuh, lamzin kaupi fehmi le lamzin bite fehmi kha Matthai bung 7 sung nan siar salen. Himi Bawipa Jesuh Khrih tlangpar sermon a tuah ih Matthai bung 5, bung 6, bung 7 a netabik ah a simmi a si. Bung 5 sermon pakhat a tluanpi, tlangpar sermon tluanpi a netabik a simmi a si. Khe netabik ah ka thu nan thei zo, ka zirhmi nan ngai zo. Ka lo sim ning, nan lakah prophet deu pawl, zumtu lem pawl an um ding, ka thu a ngai a theitu lakah a lem an um ding, a tak an um ding. Cuih thil pathum in ka lo sim ding a ti. Ka lo sim fiang ding, a tak pawl cu lamzin bite in an feh ding, keimah sung lawng in an nung ding, keimah sung lawng, keimah ih thu in Thlarau Thiang lamhruainak an nung ding, a lem pawl cu ziangtin an nung ding ti sumnak pathum a nei. Prophet deu pawl khi ralring uh ti, lenglam cun tuu bangin nan lakah an tlang, sinain nan sunglam cu cinghnia hrang vek an si. Mi ziangvek an si ti cu an tuahmi in nan thei ding. Hlingkung ihsin sabit a rah dah lo, lenhling khal in theipi a rah dah lo ke lo. A harhdammi thingkung ṭha cun rah ṭha a rah ih, thingkung ṭha lo cu rah sia a rah. A harhdammi thingkung cun rah sia a rah thei lo ih, thingkung ṭha lo cun rah ṭha a rah thei ve lo. Cule rah ṭha a rah lomi thingkung cu an hau ih meisa sungah an paih ṭheu. Cuvekin prophet deu pawl cu an tuahmi nan thei ding ti. Rah ṭha rah lomi le rah ṭha rahmi in tahṭhimnak sim. Lamzin bite le lamzin kau in tahṭhimnak sim. Rah ṭha rahmi le rah ṭha rah lomi tiin in simfiangnak a nei. Zumtu ka piangthar ti nain a rah dah lomi, ziang a ti tawh, a rah dah lomi ziang a ti? An lenglam ahcun an ṭha zet, an pawlkom, an ṭong, an thiam, luhmuh zi an thiam zet ding, thusim tla an thiam zet, hlasak tla an thiam, music tla an thiam zet, he sungmuril lam ahcun cinghnia vek an si, an sunglam cu mi keuh hmang, mi rel hmang, mi siatnak, phunzainak, lungawi lonak, porhawknak, hngalnak, tisa duhnak a khatmi si. Cucu vek pawl kha Bawi Jesuh in Farasi pawl hnenah a timi cu, nannih pawl cu lenglam cu sirang hnihmi vek si, nan ṭong cu a nal, thusim nan thiam, nan sungmi cu mi huatnak, ṭhat lonak, mi ruak lungthu vek um nan si ti. Hitawk ah ziang a sim, prophet deu pawl cu lenglam ah thu an sim thiam nain, Judah cakuat sung khalah nan hmu ding, Peter sung khalah nan hmu ding, John cakuat sungah nan hmu ding, Bawi Jesuh khalah an sim, papi a dungthluntu pawl khalah an sim, nan lakah prophet deu pawl, zumtu deu pawl, an ṭong cu a nal zet ding, thu an thei zet ding, mi el an hrat zet ding, an lamṭang tuah an thiam zet ding, an lamṭang mi an tuah duh tikah mi an porh zut zo ding, cu pawl kha ralring aw a ti. Prophet deu pawl cu an rah in nan thei ding a ti. Rah rah dah lomi thingkung cu an hau a ti. Rah rah dah lomi cu an hau, meisa an khang a si a ti. Pawllang Khrihfa kan ram ah tampi nan hmu ding. Theihnak ah an thei, Pathian tu lai Bible tlawng kan kai, Pathian thu crusade camping voi 10 lenglo kai, nupi nu pakhat tla cu Tahan area hrawng a si, crusade camping a tu, ka pi nang teh crusade ra kai hen, camping ra ngai ve hen ti, ni thumnak si zo an ti. Theipi kung a thleng zo maw an ti. A sim ding theipi kung tahṭhimnak ka seng zo maw ti. A voi tam tuk kai ti, a sim ding pastor pa a sim ding ka thei thluh fam ti. Kan theihnak si tleng, tlang, tlang nek nek. Genesis in Thupuan tiang tlang nek, nan nun ah pakpalawng rah pakhat hman um lo. Innsungsang mah thawi nai bik minung hrangah cun ṭihnungza, cinghnia koham vek, kiang cu thlaringza, ṭihnungza. Kawhhran upa pakhat tla a nupi a ṭih tuk ih kawhhran upa a si, a nupi kha kawhhran nubu upa a si. A tlun le inn ah tlung lawn zan mi inn ah leng ta ṭheu. Ziangah so tu tiang inn na tlun le lun na rilrawng lo, na bang lo maw an ti. Kan nu rak it ta seh, kan nu ka ṭih tuk a ti. Kan ram ah piangthar ti aw si, kiangkap minung hrangah ṭihnungza, innsungah fale hrangah, nu le hrangah, pa hrangah ṭihnungza, tuksumza kiang ih um hi i tisuak, ka ṭong sual pang ke maw, i ngaidamnak a nei lo ti kan theih ruangah kan kiang minung um an ṭih khi ziangahtile kan ngaidam thei lo ti an theih ruangah voi thil ti sual pang le cinghnia keh ding bang i deh ding ti an thei. Ṭong sia bik i barh ding ti an thei, ka palh pang sile i barh ding, i rel sia ding, i kawk ding, i vaw ding ti an theih cia tikah a khur in an khur thlauh thlauh. Cunah thlarau mi pastor pakhat ih simmi cu, thlarau mi pakhat kiang um cu tipi thuanthum daihnak kiang um vek si ti. Ziangvek kiangkap minung pawl an beidong khalah thazaang mi petu, thlacamnak in thlacam, let's pray! Leitlun mi pawl an beidong kha, kawhhran thuah, miphun thuah, sungkhat thuah, an sumpai thuah, hnaṭuannak thuah an beidong khale, let's pray! Bawipa thlacam uhsi, Pathian a phuang suak ding, zumnak thazaang mi petu an si dih. Come on, amen! Amen! Nunphung ah si lo, pawnglang sakhua ah nunphung ah mawi zetzet, biakinn ah khawmnak, program ṭha zetzet khawmnak, Christmas puai khawmpi, lam ṭha ṭha, hla ṭha ṭha. Sunan sunglam ah cun cinghnia keuham vek, mi relsiat poi tinak na lo, mi siatnak rel tinak, mi namthlak poi tinak na lo, mi farah zaangfahnak um lo, mi sual tlusia pawl thlarau hlo ngainatnak um lo mi, phurnak a hrek ah cu phurnak umnak paoh an tlan, an phurnak ih hruaimi an si. An phur lo le zianghman tuah paih nawn lo. Pathian fate pawl cu phurnak an um lo. Pathian, my just live shall by faith, my just shall live by faith. Ka minung pawl cu zumnak in thlarau in hruai ding cumi an nung ding a ti. Biaknak sal ah hrek cu an tang ih, doctrine ah an tang, doctrine sal sungah an tang ih, bel ah Presbyterian ah maw si, Baptist ah maw si, a simi sal sungah an tang. Program sal sungah hrek cu an tang, program um sung paoh cu an paih nain an duh zong program a cem cun an cem ve. Tisa duhnak a nungmi pawl ih Paul in Philippian pawl kha an Pathian cun pumpi si tein pumpi duhnak hrang lawng thla an cam tikah an pumpi hrangah, an taksa hrangah, an thinlung hrangah, an innsang hrangah, an motor hrangah, inn ṭha hrangah, motor hrang lawng an thlacammi a si. Leitlun mi hmuh te American dream hrangah thla an cam, sumpai ngahnak hrangah, materialism hrangah thla an cam, cu pawl kha pawnglang sakhuanak men ih a nungmi an si. A pahnihnak a simi cu hitawk ah ziang ti, a rah in nan thei ding a ti. Rah ṭha rah lomi thingkung pawl piangthar ka si ti kum 4 kum 5 a nungmi pawl cu zo, A piangthar taktakmi cu kumkhua leitlun tisa in an nung thei lo. Voi tampi ka sim ṭheu. Corinthian sung khalah mi pakhat in mi nupi, a nupi, a pa ih nupi sualpi, cumi pa kha nan lakin dawi suak awla, nan lak ihsin kawhhran member dawi suak awla, cutikah cun kha pa kha amah kha Satan in a nunnak kha laksak ding, a thlarau rundam si theinak ding sawn a ti. Tulai ah Bible vek kawhhran cun excommunication an ti, kawhhran member dawi tla in hmang aw ko Bible vek kawhhran pawl cun. Nun an sim, an dawi. Pathian thu vekin a nung lo sile kawhhran member na si thei lo, an dawi mei. Kan i tulai kawhhran pawl cun lu hmuh zin kan nung ih member ta thawhlawm peknak kan ti. Zaten member ah kan ret thluh. Cumi cu hell ramah thlentu rian kan cang. Zavek sual an tuah khalle, a ṭha, a ṭha, Pathian a lo ngaidam ding ti thleng awknak um loin, cumi cun nitin ten, zarhtin ten, nai pahnih khawm ah tawk kan ti. Nun thleng awknak um lo, nun rah um lo min vanram kainak ding Bible sung pakhat hman um lo, piangthar taktak cu an piangthar ih sual ah an sunzom a si lo cu an nun khal a tawi. Leitlun ah Pathian an nun hnak an nun lo kha ṭha sawn, ziangahtile Pathian hmin siattertu an sinak cun vanram ah an colh hadam kha a ṭha sawn a ti ruangah a si ding. Tuihsun ah zumtu unau pawl, duhdawtnak nan hnenah ka simmi si, ka lo huat ruangah a si lo. Keimah ka ṭhat ruangah a si lo. Keimah nunnak fiangtu ka theimi si. Kan nunah rah kan rah lo sile ṭha tein kan zoh awk ṭul. Kan fehnak lamzin kaupi kan feh maw? Lamzin kaupi timi ziang a si? Tisa ih a phurnak poh ah feh, nunphung ih ṭha an tinak poh ah feh, tisa ih duhnak poh, Pathian aw ngai nawn lo. Anmah khan sungah lal a si, Jesuh Khrih nunah lal si nawn lo. Nai pahnih sungte zarhkhat ah Jesuh lalnak an pek biakinn sung lawngah, innsang ah, an tangka parah, an caan ah, an pehtlaimi ah, nupi pasal ah, innsang ah a laltu cu an ruahnak ah an ruah tam bik Jesuh si nawn lo. Leitlun thil a si, an ruahnak a lal cu Jesuh si nawn lo. Tuihsun zumtu unau pawl, Pathian fate taktak cu kan ruah bikmi hi leitlun sum le pai a si lo, kan harsatnak a si lo, kan ruah bik Jesuh si. Come on, amen. Za tuihsun nupi nu mi tawk nai bik. Mary nu kan ti khi maw, Ngailan lam, Zawlte a si ti. Mai khuapi kan sun khi. Mary nu mipa hmuahhmuah zo hin a ruah tam bik. Zo hin a ruah tam bik. Come on, rel ni ko la. Na rel ngam lo tla si kei. Muanthlang pa tla rak si kei. A si lo le company na ṭuanpi tla si kei. Come on, zumtu unau pawl, tlawngta nan si khalle, nupi nu pasal nan si khalle. Nupi nu pakhat a pasal ruat loin mipa dang ah a ruat ringring si cun a uire zo tinak si. Zumtu pakhat sinain Bawi, kan Bawipa kan renmi ruat loin thil dang leitlun thilri kan ruat, mi siatnak, mi ṭhatlonak kan ruatmi cu kan thluak hi a uir Satan ih bum cekcinak a si. An thluak sungah Pathian a um nawn lo. Nupi pasal nei pawl, Kawlram ah nupi ko pawl, nupi ko pasarih nan um ih nan rethei dan ding ka la zaang nan fak lutuk. Ziangtin keimah ka thei kum 2 sung New York ka um lai ah khan ka nupi le kha ka ko ih a ka Bin Laden ka huatnak khal cu ruangah a si. Kum khat ah ra thleng ding sinain Bin Laden phuai pawl in New World Trade Tower kha an rak ṭai, kum khat an tlai cu. Cunah Al Qaeda pawl ka huat phah thluh. Ziang ṭha har ti ka thei ka lo tinak si maw, kum 2 sung ka rak tuar ve. Asinain ziangvek leitlun ah kan duhdawtmi in duhdawttu hnakin kan ei in sum le pai le mi ṭha le ṭha lo hnakin kan ruah tam bik cu kan master si ding. Cunah cun Mary nu ka lo sim ding, na pasal ziangtluk a sual a ṭha ṭha lo kha si le, midang hmelṭha na hmuh khalle na pasal hnakin na ruah tam deuhmi cu na uire tinak si. Nupi nu pawl nan zaten si ko. Na pasal hnakin mipa dang pakhat kha na mitthlam ah a lang ringring um si ahcun na uire tinak si. Pathian a lo mu thluh. Cumi si Bawi Jesuh ih timi. Nupi nu lawng si lo, pasal pawl tla kho. Nupi thawi biak awk amah me riamriam rangcang vekin khabe sau remrum ih hnaṭuannak ih mi in hmuh ve tei ni zuai zo ti vek. Ai, can cang lo. Na uire zo na thluak, na thinlung. Zumtu tampi aw kan si. Pathian thawi kan kom awk tikah nuam kan ti nawn lo. Bible siar kan paih lo, thla kan cam paih lo, Pathian thawi um tlang nuam kan ti lo nain leitlun movie zoh tikah. So, ania tisa ih duhnak ziang a narrow way le a highway, a kaupi, a lamzinpi te ziang si. Ziangtin kan ruahnak sung khalah Pathian lawng thu nei. Kanmah thu kan nei nawn lo. Keimah ih duhnak sung zo kha, amah ih duhnak tan tha thei lo ti dungthluntu tlak lo a ti. It is better not to live by the flesh in the world. Taksa ih kan leitlun kan nun hnakin thlarau in kumkhua nun kan colh ṭha sawn, zumtu hrangah cun. Ziangtin rah ṭha kan rah thei ding? Kanmah te kan rah thei lo. Ani cu rah khi phiatlan ih rah kan duh cu. Laimi pawl phiatlan kan uar tuk cu. Laitlang khi khuate ka si tikah phiatlan kan zawh ringring, vaizinpi kan ti, zin tum deuh khi vaizin kan ti, zin fate khi laizin kan ti ti. Cule a motor fehnak cu a kol tuk cu khi phiatlan kan ti, tlangzawl tlawng kan kai a tete zawn rori kan suk tur to khi tin a tawi deuh cu. Laimi phiatlan kan uar tuk cu. Ziangti thlarau kan rah thei ding? Zumtu tampi ziang thlarau kan rah lo. Tisa in kan nung ruangah thlarau in hruai lo. Thlarau kan nun a lalnak kan pek lo ruangah a si. Thlarau la uk seh. Nangmah te na rah thei lo, na theihnak in na rah thei lo, na theihnak in ziang rah thei lo, na felnak rah thei lo, na peknak in thlarau rah rah thei lo, thlarau la uk tik lawngah rah ṭha na rah theimi si. It's the fruit of the Spirit, Thlarau Thianghlim ih rahtermi si. Come on, amen. Come on. Thu nangmah te zuam hlah. Na felnak a hre ka dunglam thu kan ruat ih, kei cu tivek ka dunglam thil ka tuah sual tam tuk ruang thlarau rah ka rah thei lo, ka ṭhang thei lo. Asilole bawmtu ka nei lo. Asilole mi ṭhat lonak. Asilole ka nupi pasal ruangah hivek nupi nei cu ziang nan rah thlarau pitling thei lo. Hrekhat pa pawl an ti ṭheu cu. Na nupi si lo, nangmah si. Na pasal si lo, nangmah si. Na nu le pa si lo, nangmah si. Na sungah Khrih thlarau a lal lawngah si. Cun Khrihfa pawl ih tuihsun ah ka simmi extremism ka sim si lo. Bawi Jesuh a fiang ih amah te simi. Kan zaten kan siar thei maw, nan i hmu pang ding maw kha? Kha, zo vek an si. Na hmin in ti, Jesuh hmin in thilmak tampi tuahtu pawl. Tu kannih kawhhran vek tla cu, kei zarhtin ka khawm si, hi tluk cu ka tawk pam lo ti ramlam hlah. Nang le kei hnakih mipi mithmuh ah thilmak tiang a tuah theitu mi tampi hell ram ah an tla ding tiah Jesuh ih simmi si. Hell ram, vancung ram tawh a neitu pa ih simmi si. Nang le kei pastor hremang ih simmi si lo. Jesuh Khrih vancung ram tawh neitu in thilmak tampi a tuahtu Jesuh hmin in Bawipa, Bawipa tiah a ko ṭheutu pawl, biakinn tumpipi, thilmak, mi na damnak, mithi kaihthawhnak tiang man si thei, thilmak ziangvek ciah tiah a ngan lo, detail ngan lo na cumi tuahtu rori khal kha vancung ram, khalam zong kan si lo, pastor le ministry rawngbawltu mi hminthang pawl tiang man vancung ram an lut lo ding a ti. Zo pawl si lut ding si le. Zo pawl a lut lo ding, rah a rah lomi zumtu pawl kha mi hrekkhat pawl pastor hminthang zet tu zingah kan dung lai ka canganmi a rak pop up sal ih pastor pa in fala neihmi thu a testimony pawl phorhsuakmi pawl ca ka rak nganmi tla duh le rak share le online ah ka post mi. A sungmuril ah thupruk ih sualnak thawn a um ringmi pawl. Nun ah rah ti a nei lomi kum 5, kum 10 a rei nain nun ah rah ti a nei lomi pawl cu ṭihnungza dinhmun ah kan ding. Hell ram ah kan tlak lo hmun ah leitlun ah caan saupi kan nei nawn lo ti kan thei awk cia ṭha. Leitlun lungawinak ding caan um lo. Zumtu pakhat Jesuh Khrih thu vek ih a nung lo cun ziangtihman leitlun ah lungawinak khui hmanh ah a um thei lo. Zumtu pakhat piangthar zo Jesuh Khrih Pathian thu thlarau ih hruainak vek a nung lo si cun leitlun ah a hrangah hell ram vek a si. Zumtu nau pawl, leitlun a lo pek theimi cu ni khat, ni hnih, ni nga, zarh khat, zarh hnih, thla thum, thla li, thla nga nomnak si men thei nain a rei lo cu na nomnak hmuahhmuah a let in rapthlak harsatnak thlentu men si. Ziangvek si rah cu si le kan nunnak ah, rah tikah an thusimmi in si thei. Asile pakhat cu Bible ih fiang zet ih thlarau rah a simi cu a sunglam nun ah Khrih hmuihmel langnak mizia a si. Kan sunglam kha Pathian ih hmuihmel keng in sersiammi kha a thleng, Pathian Jesuh Khrih a rat tikah thlarau in kan sung thleng sal, thinlung thar in pek, thlarau thar in, thlarau thianghlim in in umpi tikah kan sunglam ih thlarau sia hmuahhmuah a dawi suak thluh ih kan sung ih lungto hakmi vek kha in thleng sak ih cucun amah ih duhmi duh, amah huatmi huat, amah hmuihmel keng timi cu kan thlarau hmuihmel sawn kha a si, kan taksa a si lo. Nan kawhhran sungah zaha thlarau Jesuh bang bik kan ti, dah si, tal kan unau pa te ka zasta, a thang kan ti. Anih tlangval si, samsaupi zuar ring, a thang khi Jesuh bang bik kan ti ṭheu. Hlan ah tu cu um nawn lo. Tu te za Jesuh bang bik, mipa samsau nan um nawn lo tiah. Lenglam ih langnak si lo, ṭongkam thiamnak sungmuril ah a si. Duhdawtnak, tangdornak ih khatmi, ṭhatnak ih khatmi si. Love, joy, peace and goodness, self control, mah le mah uk awk theinak. Mah le mah uk aw thei lo, thin tawi, Laimi pawl kan thin a tawi. Khrihfa piangthar si thin tawi tampi kan um. Na thin a tawi, thinheng lo cu, thinheng kha sual si lo. Na thin a tawi, na uk aw thei lo kha. Ziang ruangah, Bawi Jesuh in ziang a ti, khatlam a lo beng le khatlam a tun aw ti. Cun kan i piangthar ti aw pawl hrekkhat cu khatlam kan thong man hlanah kan kut i kan khawi cu kan biang khatlam ah an kut tum a thleng zo. Zumtu unau pawl, kan kawhhran, kawhhran nung tiah kan sim aw ṭheu. Kawhhran leng, kawhhran sung rawngbawlnak an si. Sinain kan innsang ah nangmah lo theitu bikin na thlarau rah kha lo theitu an si. Pastor pa hrem hmangin pulpit ka simmi si lo, ka innsang ah ka nupi in i theih dingmi si. Ka fale pawl in thei keukeu, ka thlarau mi a rah maw rah lo timi cu ka hnaṭuannak, ka pastor ṭuanpi pawl an thei ding, keimah i thei biktu pawl an thei ding. Pa biakinn sung kan zate vancungmi vek lawnglawng kan si. Kan ram ah biaknak pawl lang in zoh hnik uh. Lenglam ih miburpi luhmuhzi biaknak ruangah mibur pawlkomnak a si. Hrekkhat pawl in doctrine ah ṭha zetzet, vancung doctrine vek kan nei. Asinain kan nungsung hmun ah rahnak um lo. U le nau duhdawtnak ah tlaksamnak, mi soiselnak le huatawknak hlir khatmi ram ah a cang. Tuihsun ah zumtu unau pawl, cumi pawl kha kei in an parah thuṭhen ding ka nei lo. San Jesuh simmi ah tisa duhnak nungmi pawl, huatnak, mirelsiatnak, thangsiatnak ih tisa sualnak, nomnak, tisa ih lamzin a fehtu pawl vancung ram kai lo ding a ti. Pathian Jesuh Khrih gate ah a lut zotu pawl, thlarau hruaimi pawl cu nun thianhlimnak ah, duhdawtnak ah, zaangfahnak, ṭhatnak ah, self control, mah le mah uk awk theinak ah rah ṭha tampi rah ding kha, cumi pawl kha vancung ram kai dingmi pawl ih nundan lamzin a si ti. Cucu the narrow way a si. Asile Jesuh in ziang a ti? Keimah in duhdawt ahcun ka thukam pawl nan thlun ding a ti. If you love me, you'll obey my word. A narrow way cu Jesuh ih thu ih nun a si. Lamzin bite ih Jesuh in keimah in duhdawt ahcun ka thukammi pawl nan thlun ding a ti. Ziang a ti tlun hmaisabik kan siarmi ah zokhal ka Pa, ka Pa titu pawl hmuah vancung ram an kai lo ding, ka Pa ih duhmi tuahtu pawl lawng vancung ram an kai ding a ti. A si, Pa ih duhmi cu ziang a si? Amah kan zum kha Pa ih duhmi si. A thlahmi zum kha Pa ih duhmi si. A thlahmi kan zum timi cu, Jesuh Khrih kan zum timi ziangtin kan thei thei? Amah ih thupek kan thlunnak a si. A thupekmi pawl cu ziang a si tuihsun ah? Pakhat le pakhat nan duhdawt aw sile. Kha kan zaten kan siar nan i hmu pang ning maw? Laimi pawl ih duhdawtnak kan tlaksam zia hi ka zoh tikah ka khuaruahhar. Khrihfa kawhhran upa pawl tla ka ti hai ka zoh tikah duhdawtnak a um ih um lomi kawhhran upa, khat le khat ngaihsak awknak um lomi, care awknak um lomi kawhhran member, nubu mino hruaitu, kan kawhhran member an riahsiat tikah, an hai tikah ngaihsaknak um lomi tam tuk ka hmu. Luhmuhzi ah tam tuk ka nunnak rak pek. Tucu sung le khat pawl le luhmuhzi tampi kha ka tlansan thluh. Ziangahtile ka thinlung hnaihnoktu an can lonak dingah Pathian fialmi lawng ka tuah theinak thil luhmuhzi tampi ka tlansan. A hrekkhat cun i hmusualtu khal um, that's okay. Sinain hitawkah kawhhran sungah ziang a ti le duhdawtnak, Pathian pakhat le pakhat tlan ah duhdawtnak nan langter tikah, cutikah ka dungthluntu nan si ding. Kawhhran upa nan ṭuan ding, dungthluntu nan si ding tiah zohman lo thei cuang lo ding. Praise and worship na hruai ruangah zohman dungthluntu si an lo thei cuang lo ding. Minung tampi nan hruai, hell ram tla ding kha nan hruai. Pastor kha minung tampi an hruai, khan khat le khat duhdawtnak cun, duhdawtnak cun sual tampi coverage, duhdawtnak cun, duhdawtnak ruangah Pathian in leitlun ah a Fapa thlah vekin nannih khal nan duhdawt ve ding, keimah in duhdawt, ka duhdawtmi nan duhdawt ding, duhdawtmi hrangah nunnak nan pe ve ding tiah a simmi a si. Cun Jesuh thupek cu ziang a si? Duhdawt, a new commandment, I give you a new commandment, love one another, duhdawt khat le khat duhdawt uh. Cun ziang a si, a new commission in pekmi ziang a si? Tuihsun ah testimony tla kan sim, kan ngai rero. Feh uhla Thuthang ṭha va sim uh ti cu, that's a mandatory command si. Kan company hnaṭuan pawl cun nan thei, tuiṭum cu meeting ka kai ban lo ding, mandatory overtime kan nei nan ti vek khan, mandatory commandment, commission cu love one another and go to the world. Zohman hril ding kan nei lo. No choice. If you truly follow Christ, we got to do. We got to obey him. Obedience better than sacrifice. Nang le kei fimnak, thiamnak le peknak, hlasak le volunteer hna na ṭuanmi hmuahhmuah nak amah ih thu sungah kan nung lo cun pakpalawng men si. Pathian a ten tuk. Zarhkhat sungah kan duh tawk in kan nung ih, Kanmah thu tein kan nung ih kan neihmi sumpai kan duhnak kan hmang, pek dingah kha kan pe lo. Asilole kan pehtlaihnak innsungsang kanmah duhnak leitlun kan hmang ih zarh khat sung Pathian hmaiah kan rami kha Pathian a ten tukmi a si. Obedience better than sacrifice a ti. Ziangruangah hi Khrihfa tampi in thleng thei lo. Jesuh hnak an tisa duhnak a lal sawn an nunnak ah. Jesuh an duhmi si lo. An duhmi cu an tisa hlawknak hrangah Pathian kha an duhmi a si. A pahnihnak Thlarau ih hruaimi an si lo. Thlarau in a hruai lo, a uk lo. Cumi ruangah simple, very simple si zo khan kan thei thei. Zumtu dik nunah Thlarau hnaṭuan pawl. Asile piangthar fate taktak cu ziang a ti? Ziangahtile amah tumtahmi duh dingah le amah le nan tuahsuak dingah Pathian cu nan sungah hna a ṭuan a si ti. Pathian fate taktak, narrow gate Jesuh Khrih ah piangthar zomi, Jesuh Khrih ah rundam zomi, a thiamcotermi, amah nun thar a nei zotu pawl cu Thlarau in a hruaimi an si. Kan sungah hnaṭuan ṭha thawk ih Pathian duhmi, duh lomi lo sim ding. Cun ahcun tuihsun ah khawmtu lakah a piangthar taktak, Khrih ah nunnak taktak neitu nan si ahcun thil ṭha lo nan tuah tintein Thlarau in lo sim ding ih, "Hei ka fapa, ka fanu, na tuahmi hi a ṭha lo," tiah lo sim ding. Pastor pa ih thu nan ngai lo cu zianghman a si lo. Kawhhran upa pawl thu nan ngai lo cu zianghman si lo. Na nu le pa ih thu nan ngai cu, cucu a nep tuk lai. Asinain Thlarau ih aw na ngai lo cun milai fapa dodaltu cu ngaidam a si nain Thlarau Thianghlim a dodaltu cu, thu a ngai lotu cu ngaidam a si lo ding a ti. Cun na nunah Thlarau aw a na thei, na nunnak ah lo sim, na ei ding, na ka sung lut ding hmuahhmuah, na mit ih hmuhmi, na hnai na theihmi, na caan na hman ding, na tangka hmannak, na pehtlaihmi, hihi a ṭha, ṭha lo ti Thlarau lo zirh ding. Cun Thlarau Thianghlim a rung thlen tikah a ti. Narrow way cu kha Thlarau Thianghlim ih hruainak ih feh a si. Thlarau Thianghlim hruainak feh a si. Kawhhran pawlkom ih fehnak si lo. Cun Thlarau Thianghlim cun khui an hruai ding, kan umnak kawhhran ah rinum tein, kan nupi neihmi par, kan pasal neihmi par rinum tein, kan innsungsang a nai bik ah duhdawtnak ih pehtlai thei ding, zovek minung kha pehtlai thei ding, ṭuanvo pekmi ah fel te ṭuan theinak, dingfelnak, thianghlimnak, nun a lamzin hruainak, Thiang Thlarau mi hruaimi a si. Nangmah le keimah in Thlarau Khristian nun kha kan nung ṭha thei lo, kan tuah ṭha thei lomi a si. Hinah ziang a ti, milai fapa relsiatu cu ngaithiam thei an si ding, asinain Thlarau Thianghlim a relsiatu cu a tuisan ah siseh, hmailam san ah siseh, ngaithiam an si lo ding a ti. Mirang ṭong ziang a ti le malte fiang deuh sawn Mirang ṭong maw? Whoever shall speak a word against the Son of Man shall be forgiven him. But whoever shall speak against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, either in this age or in the age to come. Cun Thlarau Thianghlim in lo hruaimi kha cumi cu thupi sawnmi a si. Minung cu i tawk Thuthangṭha simtu pawl cu Pathian ih Thlarau Thianghlim hman menmi an si. A thupi sawnmi Thlarau Thianghlim lo sim ih na ih caan ah, online na zohmi ta, na tikcu hman dan ah, na tuah dingmi parah khui ziang ka tuah ding, ka nung ding timi kha number one cu kan nunnak kanmah ih ta si nawn lo. Thlarau Thianghlim in Pathian ih ta si zo ih kan ruang pumpi Pathian ta si zo ih amah ih a duhnak ah hman dingmi a si. Kanmah te zalennak kan neihmi kha sual tuahnak, sual tuah thei, sual tuah lo ih zalennak kan neihmi sawn si. Pathian thuhnuai nung thei ding zalennak kan nei zo. Satan kan par thuneihnak nei lo, tisa kan par thuneihnak nei lo, sual in thuneihnak, dan in thuneihnak nei nawn lo, leitlun thuneihnak nei lo. Kanmah kha pumpuluk nunnak kha zakhat zakhat surrender kan nei. Pathian Thlarau lo hruai lawngah na nun ah rah ṭha rah, na ṭhang thei ding ih rah ṭha na rah thei ding ih rawngbawlnak hmuahhmuah minung ih fimnak theihnak an si lo, minung ih zuamnak si lo. Khai Thlarau ih a lo zirhmi vek na nun tikah cucu a narrow way, lamzin bite cu Thlarau aw ka ngai a si. Cun ah kawhhran sungah rawngbawlnak tla maw, mi an sungah training ra lo pawl tla nan rawngbawlnak nan tel, nan palh pang le ding tik lo phan sak le. Rawngbawlnak voi tampi kan ṭong sual, kanmah tisa ih ruahnak, kan tuah ṭheumi, kan ti ṭheumi timi kan ṭongmi khi ṭihnungza a si ṭheu. Thlarau aw ngai hmaisa lo nan ṭongmi si le. Cumi ṭihnungza, Pathian ta si ah, hlanlai kawhhran le hitawk kawhhran a bang, leitlun pumpuluk ah FCI pakhat lawng a um. Leitlun pumpuluk FBCI, CBC pakhat lawng a um. Cumi cekci Pathian a tuah duhmi kha hlanlai ta ring lo ding. Cun ahcun Thlarau aw ngai dan ding kan zir ṭul. Pa ih duhmi cu ziang a si si le, zokhal Pa ih duhmi tuahtu pawl lawng kumkhua nunnak lut ding ti mi hmuahhmuah thutak thei hai sehla, rundam si hai sehla ti a duhtu in rundamtu Pa Pathian a lungawi ding a ti. First Timothy, Timothy kuat khat bung 2 cang 4nak, John bung 3 cang 6nak, Pa Pathian in a duhmi cu leitlun mi hmuahhmuah rundam dingin a Fapa Jesuh Khrih a run thlah ti. Curuangah nang le kei nunnak ah khai kan kawhhran ih kan zumtu pawl kan nunnak kha Jesuh Khrih amah ih thupeknak vekin kan nung ih amah thu kan ngai, Thlarau Thianghlim in hruai tikah khai Pa ih duhmi Jesuh Khrih a run thlahnak hnawhsan ṭuan ding ih zumtu pawl cu kan nunnak a si. Kan innsungsang tangka kan neihmi Pathian kan biak ih inn ṭha kan neih theinak si lo, motor ṭha kan lei theinak, kan damnak hrang Pathian kan bia lo. Amah ih duhmi kan tuah theinak dingah khai damnak in pek sawnmi a si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Come on, amen. Cun thla nan cam ih thleng uh, thla nan cam tikah Bawipa thluasuah pe aw, Bawipa ka inn ṭha, lo ṭha, nupi ṭha, pasal ṭha, fimthiamnak ka ṭul tiah thlacam nawn lo. Bawipa, na rongbawl ding ih ṭuanvo pek ṭuan suak thei dingin, leitlun na hmin thantertu, na hmin mawitertu, na hmin sunlawitu, na ram karhzaitu ka sinak dingah himi hi ṭuanvo pek ka ṭuan suak theinak, damnak ka ṭul, fimnak ka ṭul, tangka sum le pai ka ṭul, cumi hrangah a si. Cunah cun na ngah tikah nangmah puarawknak ding lo, a hnaṭuannak hrang sawn si. Na zohman in pe aw, pe aw hlah ti lo fial reng man ṭul lo ding, thlarau aw na thei tikah na feh ding sawn si. Cun tahṭhimnak nei bia tawh sim cu inn pahnih a ti. Cunah khai narrow gate ih a fehmi lamzin bite, fehmi lamzin kaupi, fehmi kha inn pahnih thawn tahṭhimnak sim. A hmaisa tahṭhimnak thingkung thawi tahṭhimnak cu a rah in a lang a ti. Mit ih hmuh theimi a rah in a lang ding a ti. Mit ih hmuh theimi thlarau mit ih hmuh theimi a si. Asinain inn sakmi cu a bang aw zet. Inn pahnih cu a ti zoh tikah a lang hmuh theih lo. Asinain a foundation sawn ah khan vunnel par sakmi le lungpi par sakmi si tikah a innpi na zoh tikah zianghman na thei lo ding. Kohhran member pawl an to khawm, an khawm ding na thei lo ding. Nubu, mino pawl, pa pawl an khawm aw ṭheu ding na thei lo ding. Zumtu sisi, kohhran upa tla ṭuan, nubu tla ṭuan, thawhlawm tla pe ṭheu, au, a khawm aw ṭheu ka hmu si, ka piangthar a ti si, na thei thei lo ding. Asinain a sungmiril minung ih mit hmuh thei lo ah a hrampi foundation ah khan inn saktu cu rak bang aw lo. Cumi cu ziang a ti, curuangah hi ka ṭongmi a thei ih a thluntu cu lungpi par ih inn saktu mifim pa bangtuk a si. Ruahnapi in a sur, ti a lian ih thlipi a nuai ciamco nain lungpi par ih sakmi inn a si ruangah a sawn lo. Sikhalsehla ka ṭongmi a thei nain a thlun lotu cu vunnel par ih inn saktu mi aa bangtuk a si. Ruahnapi in a sur, ti a lian ih thlipi in a nuai tikah a sawn mai, a tlu ih a siatbal thluh a si, a ti. Zohhnik uh. Inn sakmi cu a tlun kan zoh tikah cun a sawn hlanah kan thei thei lo. Inn veve si, a ṭha, a mawi zet tlun lam cu. Asinain thlipi a hran tik lawngah a hrampi hnget lo ti kan thei thei. Zumtu tampi nan zoh aw la ti. Thli hran hlanah cun hla an sak ding, praise and worship an tuah ding. Mino tete pawl tla zohhnik uh. Tuihsun ah 2019 ah praise and worship a tuahtu pawl, mino pawl kha fimkhur uh maw? Minung kan lo zoh ti kan lo thei lo. Nan hmel a ṭha, nan no, nan fim, nan thiam, ca nan thiam, hla nan thiam, kan lungawi, hla nan sak a ṭha. Asinain mit ih hmuh thei lomi a foundation Pathian thu vek ih nan theihmi pawl nunpi lotu pawl cu tunu kum 5 kum 6 maw rei ding, cutikah sualnak thlemnak rat tikah, fala tlangval thlemnak si thei, sual tuahnak thlemnak si thei, hual nan tluk tikah, oh, hi nute kha kan biakinn ah praise and worship hruaitu si lo sawm, ziangti so a tluk hual hi an lo ti ding. Aha. A foundation vunnel par a si. Mi laklawng a rak khawm ṭheu nain a thupte ih nun ah Pathian thu nunpi lo pi timi tung pen lo sim lai ding. Kohhran upa pawl tla kho. A 2018, 19 ah kohhran upa ṭuan si, pak fe fen mi tla kawk ṭheu si an ti ding. Asinain kum 10 hnuah, kum 20 hnuah, zu le san maw, nunau mipa sualnak maw, harsanak phunphun thlen tikah Pathian biak nan hmuh ding nawn lo khawp ih dungtolhnak in hmuh ding nawn in. Aha, a thupten Pathian thu rak thlun lo pi, mi laklawng ah sisi, theihnak lawng a nung, a nunnak lamzin bite thlun lo tiah mi in an lo hmuh ṭheu ding khal a si ding. Na nunnak ah, nangmah nunnak ziangah lamzin bite Thlarau Thianghlim ih feh hlah, kham hlah, tuah hlah timi tuah lo ih amah ih ukmi nunnak taktak nan nei maw? Thingrah cu hmuh theimi si, inn sakmi cu a hrampi kan hmu thei lo. Nitin nun ah Khrih ih a lungpi parah a hngat awmi nunnak kan si ding ahcun, ziang a ti, ka thu a thei ih a nunpitu cu lungpi par inn saktu a si a ti. America ram ah foundation zoh, voi tampi ka sim ṭheu. Tangka sum le pai in na fate thuanthu a tuah ṭha thei lo. 100 100 cumi cu ka sim ngam. America ih tangka in na thuanthu lo tuah ṭha lo, na ṭuan kha phang lo. Na income kai le kai lo phang tuk lo, na inn ṭha lo ṭha, motor ṭha buai lo, sungkhat na bawm thei le thei lo buai lo, a thei tawk kan zuam cio, zohman dem ding nan um lo, cuvek le hnaṭuan lamah dem ding nan um lo, sungkhat ngaihven ah dem nan um lo, biakinn lam, biaknak lamah dem ding nan um lo, zohman lo dem ding ka thei lo, keimah ka nauhak lai ka ruah awk tikah, keimah hnak mi fel lawnglawng nan si, keimah tluk ih mi santlai lo ka hmu lo. Asinain a thupte nan nunnak ah, Khrih ih thutak nunnak ah nan thlun lo si ahcun, lenglam ih pawlkomnak in a lo tuah ṭha lo ding, nanmahte harsatnak nan ton tikah, kohhran upa pawl um nawn lo ding, kohhran pastor um nawn lo ding, na nu na pa rualpi ṭhan um nawn lo ding, nangmahte Satan thawn ral donak ah na din theinak ding cu nangmah ih cahnak in tlin nawn lo ding. Mibur ih cangvaihnak tlin nawn lo ding, thlemnak a rung lut tikah na ruahnak sungah Satan ih aw na thei ding. Cutikah khai thlemnak in sual tuahnak in seh, ṭihnak, thlaphannak, thanaunak, beidonnak in seh, khatikah na ding thei nawn lo ding. Cumi cu na din theinak dingah inn tumpi saktu mifim vek kan sinak dingah cun a thu kan theimi kha nunpi taktaktu ding kan si ding kha. Bawipa ih hnenah, "Ra uh, amah cu minung santlai lo tiin hnong hman hai sehla, Pathian ih a sunglawi ti a hrilmi a nungmi lungto a si," ti. Jesuh Khrih kha lungpi par in sak ti, Jesuh Khrih kha kan hrampi a thu parah a dingmi a si. Cun James khal a timi cu ziang ti le, a thu kan theih tikah a tawk ti men hlah uh ti. Nanmah lamah bum hlah uh. Theihnak men kan ramah tampi theih awknak an bum aw. An nunnak pakpalawng a si nain theihnak ahcun lei van, vancungmi ra vekin thu an sim ṭheu. Vancung ram ih rung ṭum vek thu sim thiamtu tampi an um. Bible el awknak ah, thu elnak ah, Pathian thu ah elnak tam tuk. Sinain nunnak ah um lomi tlasam kan ramah tam tuk um. Pastor ih thawkin kan zaten kan si. Cunain cun tuini caan ah hin cumi hnakin tuisun ka lo sawm ding cu, just be a doer. Midang hnenah kan piami, cunain cun mission thu tla kan rel ro ih, kan ih missionary kanmah midang hnenah kan va sim ro hnakin cumi, cumi tuah ding ti hnakin kanmah, let's see, Pathian Thlarau ziangtin in hmang, kan nunnak a phuansuak ding phuangsuak seh. Cumi lawng kha kan nunnak tuisun ah ziangahtile James in a theih lawng a thei tuah lo tu cu amah le amah bum awtu a si. A theih lawng a thei tuah suak lo tu cu thlalang ah amah a zoh aw ih a rei hlan ah amah le amah a hngilh aw salmi a si. Zumtu unau pawl, tuisun ah Pathian in thluasuahnak in pe kum 2019 ah in lutter ih kan zaten damnak lungawinak thawn. Sinain miburpi kan lo bawm thei lomi, kan lo theihpi thei lomi cu foundation Khrih lungpi parah in sak ding a si. Zohman in kan lo sak bawm thei lo, nangmah in na sak a ṭul. Na theihmi Pathian thutak kha nunpi ding. Cun a zokhal gate B ten kan lut ih Jesuh Khrih rundamnak ti tiang cu ka zaten kan fiang thluh ka zum tuisun a ummi ah. Jesuh Khrih lawng a si. Cuih lo Jesuh Khrih rundammi pawl cu Thlarau ih hruaimi nunnak, Pathian thu thulunnak in obey, obedience, submission life, total surrender life nunnak kan nei lawngah a si. Gate kan luhnak khal a si, nun thianghlim ih Thlarau Thianghlim ih lamhruainak lawng a si. Nangmah ih hril dingmi cu zohman lo hrilsak thei lo. Tuisun nan thanau hlah uh. Tuisun tiangin na dinhmun ah na dunglam zoh na thanau hlah uh. Nangmah ih na zuam in na rak nung in na tlu na bah rero sule, tuisun Bawipa, zingtin te na thawh tikah, Bawipa, ka nun ah nangmah ka lo ṭul si, tiin a kha ke hmanh ah kan ku in Thlarau ih hruaimi nunnak kan hawl kio. Cun Laimi pawl kan theih sual ṭheumi, keimah ka rak theih sual ṭheumi, Pathian thu ka theih tikah Bible siar tla ka rak dai thlang ṭheu. Kum 6 sung Pathian thu ka ngai tikah ka thei ah tiah ka ruat. Sermon ding cu nai 1 le khuai sung ka sermon ṭheu, ka sim ṭheu ih ca ka ngan tikah. Sinain Pathian thu theih kha tawk lo, mi thu sim kan ngai tawk lo. Kanmah rori zingtin tein nikhat hrangah manna kha nelrawn ah nikhat sungah nikhat rawl a pek vekin nitin tein manna rawl kan ei lo le ngah lo. Ziangtluk pastor ṭha nan biakinn ah thusim khal sehla, ziangtluk online thusim ṭha na ngai khal in, nangmah rori in Pathian thu na ngai ih, nangmah rori in Pathian aw na ngai, nangmah rori in Pathian Thlarau aw na ngai, nangmah rori duhhrilnak in Bawipa ka nunnak cu na ta a si. Nangmah in mualpho ding ah i tuah lo, nangmah i rundam tikah dunglam ih thuanthu hmuahhmuah in ka nunnak thuanthu nei lo, nangmah kut sungah um si. Ka nunnak mualphonak hmuahhmuah thawn ka thuanthu hmuahhmuah na kut ah ka lo hlan ih ka hmailam cu na ta a si. Ka nunnak ah na min sunlawinak lawng thleng seh. Tisa ih nunnak cun nun lo ka duh sawn. Bawipa ka nunnak hi, tiah kan zate nunnak ap ding ka lo sawm ding a si. Nang le kei tisa nunnak in thlarau mi si thei lo, zuamnak in thlarau mi si thei lo, peknak in si lo. Cutikah thlarau in lo uk tikah, na ruahnak sungah thlarau lo uk tikah cun pek duh, duh, zohman in pe hlah lo tikah lo kham thei nawn lo ding, thawhlawm pe hlah lo kham thei nawn lo ding. Thlarau lo sim tikah, khawm aw hlah ti lo sim an kham le, cozah in American government Donald Trump in, "Hey, Laimi pawl, Christian pawl, nan khawm le ka lo that thluh nan lo," ti le, FBI pawl sangka kil kha si lo, inn sungah Pathian kan bia thotho ding. Cu zumtu pawl nunnak si. Thlarau hruaimi taktak ih zianghman kham theitu um nawn lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Na nunnak khalah tuihlan ziangvek si, keimah tla hi ka ti ṭheu. Keimah ka rualpi ṭha bik pawl cun in zoh tikah keimah vek ih thusim cu a ngai hman an paih lo ding. Ziang an mawh lo, ka nauhak lai ka rak huat suak ve. Ka nunnak keimah ṭhatnak um lo. Amah cumi cu Pathian thlarau hruainak ka nunnak tu khalah ka ṭha ka ti hrimhrim lo. Tu nitin tiang hi nitin te Bawipa na zaangfahnak ruangah nitin tein ka nung ih, aw thlarau ka lo ṭul zia, na thusim dingah, nangmah lo rian dingah, nikhat nung dingah, thlarau nangmah nih i hruai tiah nitin te amah ih aw ringin Pathian in nangmah ih ka nunnak na hmang duh lo sin, tuihsun ah i nungtir hlah aw, nikhat te leitlun khalah i nungtir hlah aw, ka nunnak thlarau nangmah ih hruai lo cun leitlun hi thim lak a si, leitlun ah keimah te ka feh thei lo, nangmah ih fimnak pek lo, nangmah ih theinak pek lo, nangmah ih hruai lo cun nitin te ka ap lo, keimah nunnak in nan lakah ding thei ka si lo. Ziangtluk in Pathian thu kan thei khal le ngah lo. Israel pawl nelrawn ramcar ah an nun tikah nitin tein anmah te rori in Pathian Awn ngam a na, nitin tein ei ṭul. Zarhkhat hrangah a la pawl kha a thu thluh. Voi tampi cu kan theih ciami kan rin tikah kan rawl eimi thu thluhnak a si. Kan nunnak, kan pum a na, kan thlarau a cor. Tuhlan ah rawngbawltu tla, mi an sun tla, tui kan khawm hruaitu sim ven, missionary pathum kan um training kai tu la, an testimony tla an sim ti kan lungawi zet. Asinan missionary ka ṭuan ti thlacam lo ih Pathian aw nan ngai lo si le nan cau thotho ding a ngah lo. Pastor rak ṭuan cia kha nan si le, zo vek kha nan si le, kawhhran upa ṭuan, nubu ṭuan cia. Hlan ah, kei cu Pathian thu ka thei tuk zo a ngah lo. Nitin te amah ih tuihlannak ih, cun na nunnak na mizia na thleng thei lo mi maw, amah thlarau nih Bawipa, aw, ka mualphonak hmuahhmuah ih mangbangza na hmang ding. David siangpahrang ih a mualphonak hmuahhmuah khal kha mangbang Sam ca Baibal thuthiang a ngan theinak dingah minung tampi thazaang peknak Pathian a hmang. Dunglam ah hlonak tampi na nei kha si len, Job ih mualphonak hmuahhmuah a ning, a tlaksiatnak hmuahhmuah kha leitlun san cem hlan tiang mi tuarnak thazaang petu ah cang. Nangmah thuanthu maw, Thlarau Thianghlim ah a pawl, Pathian ih Jesuh hnen a pawl ah, Bawipa, nangmah lo cun ka thuanthu hi ka hmailam ih keimah kut sungah a um ahcun, Bawipa, ka tuah thei lo si. Ka thuanthu sia hmuahhmuah a ṭha zaten ka nunnak ka lo ap ti, nitin te na nunnak ap tikah na thuanthu ih na mitthlaknak hmuahhmuah kha, na sunnak hmuahhmuah kha minung tampi a sungtu pawl, na tlaksi, na thinnaunak maw, na thanau pawl thazaang peknak Pathian a hmang ding si. Thlarau Thianghlim in na mizia hmuahhmuah kha thleng thei lo na lo. Paul kawhhran siatsuahtu khal kha kawhhran tungdingtu dingah Pathian a hmanmi si. Jesuh Khrih kum 3 sung a thlun ih voi thum mithmuh thei rori thlun ih voi thum a phatsantu, ningzak ko mu a phatsan Peter khal kha nikhat ah thu sim tiang minung 3000 an piangthar si. Cu zumtu nau pawl, cuih narrow lamzin, lamzin a bite cu khuitawk ah si. Cuih Thlarau Thianghlim ih hruainak ih nun si. Pathian Thlarau Thianghlim cun ziangtik hmanah sualnak a lo hruai dah lo ding. Na nun ah rah ṭha tampi ran, na thleng awk thei lo mi lo thleng ding ih, na thuanthu sia hmuahhmuah, thuanthu thar, nunnak thar a lo remsal ding ih, cumi cu ziangtin Pathian Thlarau lo hruai ding. Na umnak kawhhran sung khalah a tel bik, a cangvai biktu, nang na innsang ah duhdawtnak langtertu, mangbangza thleng awknak langtertu, na theihnak si lo, nangmah nunnak an lo zoh tikah, wow, ka nupi hi a va mangbang ve. A nunnak a thleng awk dan, ka pasal hi a va mangbang thla, a nunnak thleng awk dan, ka unau, ka nu, ka pa, ka fanute, ka fapa, ka u, ka nau hi, ka rualpi hi, ka deacon te, a nunnak thleng dan hi mangbang tiah Thlarau Thianghlim ih a lo hruai tikah cuih lamzin lawng cu kan nunnak thleng awknak lamzin um a si. Kanmah minung ih tuahnak, zirhnak, teaching, good teaching a si lo. Thlarau Thianghlim a rung thlen tikah ka lo zirhmi hmuahhmuah thuthiang lo zirh ding a ti. Cutikah ziangah ṭul kan siar lo ahcun in zirh cuang lo ding. Cun thuthiang kan siar, kan zirh ih kan feh tikah mangbangza nangmah nunnak in tui Laimi pawl ih Pathian Thlarau ih laksawng in pekmi hi lamzin bite ihsin leitlun pumpi ṭhangphawknak ding Pathian rak hmanmi si. Minung tampi ṭul hlah, minung 12 lakah minung pakhat a zuva 11 a hmang ih, Paul a run hrilsal, cumi cu leitlun pumpi thuanthu thlengtu a si. Cun nangmah nunnak ah thuanthu Pathian in mangbangza na tuah thei lomi, minung in a cang thei lo an timi kha Thlarau Thianghlim a tuah duh, phuansuak a duhtu a si. Cumi kha tuihsun ah zumtu nau pawl, leitlun nunphung doctrine le minung ih tuah cawmmi doctrine ah le khai cu ih tuah, tuah hlah aw timi ah nung nawn hlah uh si. Nitin tein kawhhran pawlkom ih biakinn ah an simmi lawng ring nawn hlah uh si. Kanmah rori in Khrih dung thluntu, Thlarau Thianghlim ih hruaimi nunnak lamzin, cuih lamzin bite Pathian Thlarau a duh lo si ahcun minung pawl yes an ti khalen, no ti theitu, na rualpa ṭha bik pawl khal kha tlansan theitu, na kom ṭheumi tlansan theitu le na duh zetmi, nuam na ti zetmi tlansan theitu, Bawipa, hell ram lamzin i hruai thlengtu hi ka rualpi ṭha pawl hnakin ka rualpi ṭha bik, i duh biktu, ka duh bikmi ti ka ruahmi pawl khal hi ka tlansan thlang ding, nangmah lawng in hruai tiah kan eimi, kan inmi, kan hmuhmi, kan zohmi hmuahhmuah, kan umnak inn tiang khal kha cuih hell ram lamzin hruaitu hmuahhmuah tlansan in lamzin a bite ah thianghlimnak ah nunṭhatnak a ṭhangmi, rah ṭha rami le minung tampi Jesuh Khrih ah hruaitu le Pathian hmin sunlawitu nunnak dingah cuih lamzin bite zawh thei ding Pathian Thlarau in kan zaten tuihsun kan simsuan ih thanthawsuahnak pek hram seh.